Pamiarsa, pangrauh Rahina Suci Nyepi warsané mangkin kapastikayang mawasana ring arga pabuat pokok ring Kabupaten Badung. Ring sajeroning nabdabin pamargin inucap, Dinas Koperasi, UKM lan Perdagangan sampun nyiagayang pasar murah. Kepala Dinas Koperasi, UKM, dan Perdagangan Badung Made Widiana maosang, program pasar murah pacang kamargiang salami kalih rahina, ngawit tanggal 16 Maret kantos 17 Maret warsa 2023. Pasar murah puniki matetujon antuk ngemit stabilitas arga pabuat pokok ring Badung. Napi malih rauh mangkin sawatara arga pabuat pokok sakadi beras kantun mael. Diskop pacang ngamargiang pasar murah antuk ngrauhin UMKM ring Puspem Badung. Program puniki kaaptiang nénten wantah karauhin olih pegawai ring wewidangan Pemerintah Kabupaten Badung, nanging taler olih krama. Kantos mangkin, pasar murah sané kamargiang wantah ngadol produk olahan miwah lakaran upakara. Krama sané matumbasan pacang molihang arga sané murah rauh langsung saking pedagang tangan pertama. Pamargi puniki taler anggén nglimbakang UMKM produk olahan wiadin sané madué asil pertanian ring Badung. Pasar murah karencanayang pacang kamargiang nyabran tigang bulan apisan, tios nabdabin agengnyané arga pabuat pokok, nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi ring bulan Maret, tur bulan puasa miwah Idul Fitri. Asapunika taler anutin seselah ring lapangan, arga komoditas sané sayan nincap, inggian beras antuk 62.000, miwah adéng 2.000 abungkul. Puniki mamargi santukan pedagang wantah anutin arga sané kasiagayang olih agén. 12.500 kalau beras lokal asli itu. Di selip itu 12. Minyak goreng ya agak naik juga sih. Itu kalau harga sembako kan naik turun, bisa kita gini bilang harga gini gitu. Soalnya kan kalau beras aja kemarin udah berturut-turut 3 hari itu, tiap hari naik. Gung Istri, Bali TV.